Good morning, viewers, and welcome to the Breakfast Show, we de kam to yu layv frɔm Liberty Online TV. Wi de strim na Facebook, YouTube, ɛn ɔlso na wi wɛbsayt, we de powered by Orange Sierra Leone. Wi we de bring dis edishɔn ɔf di Breakfast Show kam to yu dis Frayde mɔnin, mi nem na Khadija Bangura. Ɛn mi na Mabel Kaba. Gud mɔnin. Tide na Frayde, di 24th de ɔf Ɔktoba, 2025. Insay dis edishɔn ɔf di Breakfast Show dis Frayde mɔnin, if yu bin fala di kɔnvaseshɔn yɛstade, wi bin de tɔk bɔt di ishu egen we gɛt fɔ du wit kush. Ɛn wi de kɔntinyu di kɔnvaseshɔn dis mɔnin, bɔt na dis edishɔn ɔf di Breakfast Show, wi de kam tɔk to di kɔnsɔltant saykiatrist na di Kissy Mental Home, we de kam tɛl wi ɛgzaktli aw di pikchɔ tan lɛk in terms of treatment and recovery of victims of kush. Na dat na di kɔnvaseshɔn we wi de gɛt na dis edishɔn ɔf di Breakfast Show. Ɔrayt, as una ɔl no, Salone de batul wit a kraysis we gɛt fɔ du wit drɔgs ɛn ɔda sɔbstans dɛn we dɔn mek plɛnti yɔŋ pipul dɛn layf dɛn rayt naw de go tru siriɔs chalenj, as wi dɔn de si kɔnsan ɔf dedebɔdi dɛn we ledɔm na strit, we dɛn de alɛj se dɛn day frɔm kush. Ɛn wi kɔntinyu fɔ luk at di ɛfɔt we gɔvmɛnt de mek fɔ ɛnshɔ se dɛn put tin dɛn in ples we go mek dɛn kɔntrol di we aw dis patikyula sɔbstans we allegedly dɛn se na in kin mek dɛn yɔŋ pipul dɛn ya so we kin day na strit, dɛn yɔŋ pipul ya we kin gɛt so fut dɛn, plɛnti pan dɛn. Ɛn akɔdin to nɔmba dɛn we wi dɔn de yɛri, na dat i dɔn de go ɔp. So tide wi de kam tɔk to a mɛdikal dɔkta ɛn sɔmbɔdi we dɔn de bifo, ɛspɛshali we i kam pan mɛntal ɛlt ɛn nɔn-kɔmyunikebul diziz dɛn, sɔmbɔdi we de in chaj ɔf di Kissy Mental Home. As wi ɔl no, na wan ɔf di ples dɛn naw we gɔvmɛnt dɔn tɔn to tritmɛnt sɛnta, usay pipul dɛn we kin dɔn gɛt afɛktɛd ɔ dɔn bikɔm adiktɛd to dis patikyula sɔbstans, dɛn de kɛr dɛn go fɔ lɛ dɛn gɛt tritmɛnt. Aw dɛn rich to di disishɔn fɔ lɛ dɛn tɔn di Kissy Mental Home to a treatment center? Ɔl ɔf dat yu go no insay dis edishɔn ɔf di Breakfast Show. If yusɛf gɛt kwɛstyɔn, yu gɛt kɔmɛnt, sɛn am tru di kɔmɛnt sɛkshɔn na ɛni ɔf di platfɔm dɛn we yu de wach wi dis mɔnin. Mɛmba se wi de strim layv na wi wɛbsayt, ɛn na Orange Sierra Leone de pawa wi wɛbsayt. Wi ɔlso de na YouTube. Na fɔ go na YouTube, if yu nɔ jɔyn wi YouTube chanɛl yet, kindly subscribe to wi chanɛl, and also on Facebook. Ɛn dis mɔnin na a plɛzhɔ fɔ introdyus wi studio gɛst we na Dr. Abdul Jalloh. Gud mɔnin, Dr. Jalloh. Good morning, and thank you for having me here. Ɔrayt, wi no se dis na Mental Health Month, bɔt in as much as wi go kam tɔk bɔt mɛntal ɛlt, bɔt lɛ wi tɔk bɔt di kɔrɛnt kraysis we di kɔntri de batul wit naw, we na drɔgs, ɛspɛshali a patikyula sɔbstans we di leman no se dɛn kin kɔl am kush. A nɔ no if ɛni ɔda wɔd de fɔ am tru una yon mɛdikal tams dɛn. Firstly, from a medical perspective, we dɛn se kush, wetin na dis sɔbstans we mek ɔp ɔf kush? Yɛ, kush na a psychoactive substance. We wi se psychoactive substance, na drɔg ɔ ɛnitin we de afɛkt di we wi de tink, de biev, and in terms of wi decision making. So kush na wan ɔf dɛm, ɛn kush na a synthetic type of cannabinol. Bɔt di kush we wi no bifo, we na di K2, i kwayt difrɛn frɔm di kush we wi gɛt na ya. So naw, di kush naw we wi gɛt na ya, na mikschɔ ɔf difrɛn kɛmikal dɛn, difrɛn sɔbstans dɛn. It's like a concoction. Tek dis, put in dat, tek dis, ɛvritin, dɛn de kɔl am kush. Ɛn dis kush ya, i tɔksik. I de distrɔy mɔtalman frɔm yu ed ɔp to yu fut. I de afɛkt yu at, yu kidni, yu liva, ɛvritin na yu sistɛm, bikɔs i gɛt wat wi kɔl tɔksin dɛn, pɔyzin dɛn, we de distrɔy mɔtalman in ol sistɛm. So na dis kush naw wi gɛt na Salon. Bɔt di gay dɛn we de yuz dis kush, dɛn gɛt difrɛn tayp. Dɛn gɛt di wan we dɛn se na Jagaban tayp, dɛn gɛt di wan we na di tramadol. Dɛn a ivin yɛri naw se dɛn gɛt di wan we dɛn de miks wit day. da gal ya day. Yɛs. So dɛn gɛt difrɛn, difrɛn, difrɛn tayp. Ɛn egen, wɛn wi analayz ɔ wi du di drɔg toxicology, wi fɛn ɔt difrɛn tayp ɔf substances we dɛn de yuz. So it's not only the kush, or it could be se di kush, dɛn de miks am wit di ɔda substance lɛk cocaine, diazepam, ecstasy, cannabis, difrɛn, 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 difrɛn tin dɛn. So, egen, wi de pan du wan stɔdi wit wan masta studɛnt we wi de tray fɔ analayz. Wi yuz di blɔd sampul ɛn ɔda tin dɛn. Wi fɛn ɔt se wi gɛt dis ɔda tayp ɔf synthetic drug we wi de kɔl K3. K3 na ɔda subset ɔf cannabinol. Bɔt dis wan naw, wɛn wi go fɔda fɔ analayz am, i sho se i gɛt ivin di spre de, Shelltox, glu we wi de yuz, di nel rimuva dɛn. So dis ɔl de sho se di kush, nɔto jɔs wan tin dɛn de yuz, dɛn de yuz difrɛn, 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 difrɛn kɛmikal dɛn. Ɛn naw di kush we wi de si nɔto imported wan. Na locally produced kush naw. Bikɔs usay dɛn de yuz ɔl dɛn tin dɛn de jɔs fɔ mek dɛn gɛt di sem ifɛkt, di sem plɛzhɔ we dɛn de gɛt. So di kush biznɛs is just like, it's like a general name. Yɛs. Jɔs lɛk aw yu go nem a patikyula tin. Bɔt na difrɛn, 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 difrɛn tin dɛn. Bifo early 2018, 2017, di kush by then, na dɛn bin de miks am wit jamba ɛn dis lif fɔ snek, aw i kɔl am sɛf? Kumbe jala. Na in dɛn de miks wit. Bɔt naw dɛn dɔn muv away frɔm da wan de naw. Yɛ. Wan ɔda kɔnsan we dɔn kam ɔp na di ishu ɔf di sɔ dɛn na di fut we yu jɔs mek mɛnshɔn ɔf, se na bikɔs ɔf di difrɛn sɔbstans dɛn we dɛn de miks miks, na in de afɛkt dɛn frɔm dɛn ed to dɛn fut. Is it possible that as soon as you become addicted to this particular substance, sɔm ɔf di ifɛkt dɛn na dɛn sɔ dɛn ya? Yes, yes, yes. It could be so many things de kam into play. Wan, di substance dɛn de kɔz what we call vasoconstriction. Dɛn de naro di blɔd vɛsɛl dɛn, we de mek di blɔd sakyuleshɔn, i de ridyus. Ɛn we blɔd nɔ de flo na a patikyula eria, i de kɔz what wi de kɔl gangrene, lɛk. So na dat naw de mek dɛn sɔ sɔ fut ya de apin. Dat na wan. Sɛkɔndli, wi gɛt egen what wi kɔl vasculitis. Vasculitis is like inflammation of the blood vessels dɛn. Dis wan, bɔt egen, de ristrikt di blɔd flo to difrɛn pat ɔf di bɔdi. Ɔlso, we ɔlso de kɔz blɔd nɔ fɔ go na a patikyula eria, ɛn i de kɔz da ples de fɔ mek i, a go se, fɔ mek i day. I de gɛt what wi kɔl necrosis. Dɛn di ɔda wan egen is, maybe di pɔsin gɛt an underlying medical condition, for example, diabetes, oke, ɔ HIV. Di pɔsin nɔ no. Dɛn naw, dat de sho se di pɔsin in immune system dɔn bikɔm weakened. Dɛn i go tek dɛn sɔbstans dɛn ya, dɛn bak de kam fɔ kam ad to di, fɔ wikin di pɔsin in immune system. So if yu gɛt smɔl infɛkshɔn sɛf, i de gɛt sɔ fut. Ɛn da sɔ sɔ fut, i go difikɔlt fɔ mek i il. Yɛ. Wɛn dɛn de tek di drɔgs, yu dɔn ɛksplen aw i de afɛkt di wan dɛn we de tek di drɔgs. Bɔt aw lɔng di drɔgs de de in dɛn fɔ lɛ i bigin manifɛst da kayn we de? Wan, egen, i dipɛnd on the type of the drugs and also the duration of the usage of the drugs there. The lɔnga yu kɔntinyu fɔ yuz am, na di mɔ yu de prone fɔ gɛt da kayn tin de. So di wan dɛn we de na di ɔspitul, gi wi aw di pikchɔ tan lɛk. Aw fɔs ɔf dɛn bigin go na di ɔspitul? Bikɔs di Kisi Mental Home, yu aks mɛni pipul, dɛn go tɛl yu na pipul dɛn we dɛn biliv se mɛntali distɔb kin de de. Aw wi bigin tɔk bɔt pipul we de dil wit kush na di mɛntal om? Yɛ, one thing about substance abuse and mental health na lɛk twin dɛn. Na dɛn de waka. Na dat mek most tɛm wi gɛt what we call dual diagnosis, comorbidity. Sɔmtɛm di pɔsin de yuz di sɔbstans, ɛn di sɔbstans de mek i gɛt mɛntal ɛlt kɔndishɔn, lɛk diprɛshɔn, psychosis, we pɔsin de yɛri difrɛn tin dɛn ɔ si difrɛn tin dɛn, ɔ bigin de gɛt sɔm kayn disorganized behaviour dɛn na sosayti we wi nɔ kɔl fɔ. So dɛn sɔbstans dɛn de go afɛkt certain areas na di bren we rispɔnsibul fɔ di we wi de tink, di we wi de fil, di we wi de biev, ɛn ivin in terms of wi decision making. So we dɛn dɔn afɛkt dɛn areas dɛn na, i go bigin mek dɛn individual stat fɔ gɛt di abnormal behaviour dɛn ya, we wi de kɔl mental health condition. Egen, sɔmbɔdi we gɛt mental health condition, i kin yuz dɛn sɔbstans dɛn ya as a way se, yɛs, we a tek dis sɔbstans, i go mek a fɔgɛt abawt aw a de fil. Fɔ ɛgzampul, if pɔsin diprɛs, i go se mek a go tek alkɔl ɔ mek a go smok. If yu aks most ɔf dɛn gay dɛn ya way dɛn de tek dɛn sɔbstans dɛn ya, dɛn go tɛl yu se na bikɔs a strɛs, a ovawɛm. So a de yuz dɛn tin dɛn ya fɔ mek a kam misɛf dɔŋ. Without them knowing se dɛn sɔbstans dɛn ya, i de wɔsin di mental health condition we dɛn gɛt. So di ɔspitul na teaching hospital we de provayd evidence-based care to ɛnibɔdi we gɛt substance use issues or mental health condition. So frɔm tɛm we dɛn establish di ɔspitul ova 100 years ago, di ɔspitul bin dɔn de fɔ trit pipul dɛn we gɛt mental health conditions, including substance use. So nɔto naw wi stat fɔ admit peshɛnt dɛn na Kisi. The only thing is di kush. Yɛ. Bɔt di sɔbstans, dis patikyula wan we di kɔntri de dil wit rayt naw, kush, aw i kam insay? Di kush, wi stat fɔ gɛt kush peshɛnt dɛn na di ɔspitul sins we a tek ova 2017. Na in wi stat fɔ kɔlɛkt data. Bɔt by then, wi nɔ bin de du ɛni drug toxicology. Na wetin di peshɛnt de tɛl wi. We yu aks am se, wetin yu tek, i go tɛl yu se na kush, na tramadol, na jamba. So na da rɛkɔd de wi bin de gɛt. Bɔt afta we wi refurbish di ɔspitul, wi gɛt lab, wi stat fɔ du naw tɛst dɛn fɔ no ɛgzaktli. Ɛn dɛn gay dɛn ya de tɛl wi se na kush, ɛn we wi du di tɛst, wi de fɛn ɔt se na difrɛn sɔbstansis dɛn. So a go se frɔm 2017 to date, wi dɔn de admit peshɛnt dɛn wit kush and other substances dɛn. Frɔm 2017 to date, as yu stet, una dɔn de admit peshɛnt dɛn we na viktim ɔf kush ɛn ɔda sɔbstans dɛn. Bɔt a lɔt ɔf pipul we nɔ gɛt aksɛs to una statistics ɔ data go gɛt di pasɛpshɔn se dis patikyula momɛnt, especially for the past 2 years, di intake de on the increase. Based on di data we una gɛt na di ɔspitul, aw yu kin assess frɔm 2017 to naw in terms of aw una de gɛt di peshɛnt dɛm na di ɔspitul? Absolutely, i dɔn inkris. Of course, i dɔn inkris ova, I mean, ova 100% increment. I ay. Definitely. Bikɔs frɔm 2018 to date, di kes dɛn de inkris. Bɔt las ia, we di prɛsidɛnt bin anawns da public health emergency on Kush, di kes dɛn bin dikris smɔl. Wi bin si a reduction in the cases. Bɔt afta 6 mɔnt, dɛn wi bigin si bak a spike of the cases dɛn. So, lɛk dis ia alon, frɔm January to September, wi dɔn si lɛk 2,795 peshɛnt. Substance use. Yɛs. So substance use. Di Kush, of course, na in na di ayɛst. Ɛn egen, wi dɔn ɔlso du national survey we dɔn sho se Kush na in de on the higher side. Bɔt bikɔs wi du a national survey we wi intavyu ova 16,000 pipul na fayv distrikt dɛn, we sho se Kush i ay pas ɔl bay di substance dɛn we pipul de yuz. Dis data we yu jɔs dɔn tɛl di viewers dɛn dis mɔnin, in medical terms, normally, una kin gɛt stages dɛn we una de rich fɔ declare a particular crisis. Se mebi i go bi an epidemic, i go bi a pandemic. Una kin gɛt di difrɛn difrɛn stages dɛn. Wit di figures we yu jɔs rilis so naw, ɛn a biliv se una gɛt a daily stats we de kam in fɔ infɔm una if i de go ɔp ɔ if di measures dɛn we gɔvmɛnt de put de wok, ɔ mebi una nid fɔ chenj strategies ɔn aw una fɔ fɛt am. Us stej yu go se di Kush crisis de naw na di kɔntri? Of course, wi no se na a big concern, ɛn a tink se na dat mek di gɔvmɛnt las ia, dɛn declare am as an emergency because of the spike in cases dɛn. So, it's serious, but again, this substance use issue, nɔto wi nɔmɔ. If yu na di sub-region, bikɔs mi de pat ɔf di nɛtwɔk ɔf pipul we de tɔk ɔn drɔgs, we wi kin gɛt mitin de ɛvri 6 mɔnt na ECOWAS. De sho se di issue of the drugs na a global concern. Ivin fɔ di US ɔ di UK, dis issue of drugs na a global issue we a tink se wi ɔl na sosayti fɔ kam as wan, fɔ mek wi ebul fɔ tackle am. Because it's serious. Imagine promising pikin dɛn, school-going pikin dɛn, university, final year students, de drop out of school because of kush or substance. We de sho se i de afɛkt di individual, i de afɛkt di famili, ɛn i de afɛkt di kɔmyuniti, ɛn ivin wi, di service providers dɛn. Dat bring mi to di kwɛstyɔn fɔ categorize, bikɔs yu se frɔm January to September 2025, una dɔn gɛt ova 2,000, rayt? Yɛ. We dɔn kam into contact with substance abuse. Categorize dɛn fɔ wi by, let me say, age brackets, sex, udat dɛn i kɔmɔn among dis drugs abuse? Yɛ, di ej na bitwin 18 to 35 years. Di yut, we sho se if wi nɔ kam togɛda as a nation, di fyuchɔ fɔ dis kɔntri, i go bi challenging fɔ mek wi ebul achiv wetin wi want si fɔ wi kɔntri. Bikɔs imagine a whole generation between 18 to 35 years involved into substance use. Dat, ɔf kɔs, na man dɛn mɔ. Na man dɛn mɔ. Bɔt di ishu wit sɔbstans, di ɛfɛkt in fimel dɛn, i mɔ aya, i mɔ siriɔs dan man dɛn. If uman tek sɔbstans, i de afɛkt am, i de afɛkt ivin fɔ gi bat pikin. Ɔldo ɔlso man egen, i de dikris di, wetin yu kɔl, sɛks libido. Bɔt uman naw, imajin naw se dis uman, i gɛt bɛlɛ, go tek kush ɔ sɔbstans. I de afɛkt am ɛn di pikin. So di kush biznɛs, i de afɛkt ɛvribɔdi, bɔt di yut ɛn man dɛn. Ɛn gɛt bak, wi si se sɛkɔndari skul mɔ ɛn di unemployed. Unemployed, wɛn a se unemployed, na di wan dɛn we nɔto ɔfis. Bɔt akɔdin to di stɔdi we wi risɛntli du, wi si se di backriders dɛn, dɛn de tek am mɔ. Di bayk raydaz dɛn. Na dat mek wan ɔf wi intavɛnshɔn dɛn ɔ wi aproch na fɔ ɛngej di Motor Drivers Union, di bayk raydaz, di kɛkɛ, fɔ si aw wi go rez di awianɛs to dɛn, fɔ sɛnsitayz dɛn in tams ɔf dis kush ɔ tramadol tin. Dr. Jalloh, we yu luk at vidio dɛn we dɔn de go vayral, tu tin dɛn. I sho di kush we wi de diskɔs dis mɔnin ɛn ɔda sɔbstans dɛn dɔn mek dɛn we into di skul dɛn. Yu de si a vidio ɔf yɔŋ smɔl pikin dɛn de fɛt fɔ kush. Wetin na di yɔŋgɛst ej we yu dɔn kam in kɔntakt wit, we dɛn bring na di sɛnta? 10 years. 10 years, yɛ. Waw. Wetin na bin di tɛstimɔni ɔf da 10 years de? I se na gi dɛn gi am. Frɔm usay? Is it from the home, from learning institution, frɔm usay? Nɔ, na in os sɔrawndin. Nɔto skul. Na in om sɔrawndin. In dɛn kes dɛn de, dɔkta, wetin na di tritmɛnt we una kin gi to dɛn yɔŋ ej dɛn de? Fɔ ɛgzampul, di yɔŋgɛst ej we yu dɔn kam in kɔntakt wit na 10 years. In yu yon kes, i kin difrɛn aw una de andul dɛn lɛk di big wan dɛn a bit? Yɛ, yɛ, i difrɛn in terms of di mɛdikeshɔn we wi de gi dɛn, di asɛsmɛnt, i difrɛn bikɔs dat na chayld. Yɛ, ɛn wi gɛt di child mental health. So i difrɛn. Yɛ. There's this perception that di drɔg abyus dɔn rich to a point that ivin unasɛf na di ɔspitul we dɛn de go de, spes nɔ de. Yu nid fɔ put in we wan pɔsin dischaj, spes de, dɛn dɛn bring yu in. How true is that? Yɛs, wi kin ovawɛm. Ɛn egen, wetin tu fɔ no is di ɔspitul na di onli sayk ɔspitul wi gɛt na di ol kɔntri for a population of 8 point something million people. So jɔs imajin, ɛn di bɛd we wi gɛt na, it's like 220 or 50 bɛd ɔspitul. Ɛn wi de risiv peshɛnt dɛn ɔl ova Sierra Leone ɛn ivin frɔm Liberia, Guinea, dɛnsɛf de kam na di fasiliti. Na jɔs da wan tritmɛnt sɛnta de de naw? As of now, as wi de spik? Fɔ di kush? Yɛs. Na in currently active, functional, currently. We min se na jɔs wan de fɔ naw? Yɛs, wi functional, bɔt wi gɛt na Hastings, wi gɛt na Gondama, na Bo, dɛn dɛn fɔ opin wan na Daru ɛn Bombali. Aw di tritmɛnt de tan lɛk? Is it by stage? Ɛksplen to di pɔblik fɔ ɔndastand. Yɛs, na by stage. Yeah. First of all, we pɔsin de into addiction, most of dɛm kin stat tru experimental. Peer pressure. Se, dis tin i nays. Yu bak test am mek yu si. I stat am. We i de stat da tin de, wi gɛt what we call dopamine na wi bren de. Dis na a kɛmikal we rispɔnsibul fɔ regulate wi moods dɛm, rayt? Yu gɛt a surge of this dopamine na di bren. Ɛn dis surge de mek yu bigin de fil sɔm kayn we, we yu de se, "Wow, I'm top of the world." So naw yu de kɔntinyu naw fɔ yuz dis drɔg fɔ mek da filin nɔ go awe. Yu bikɔm dependent naw on the drug naw. Fɔ mek yu kɔntinyu fɔ ɛkspiriɛns da filin de we yu de gɛt. So jɔs wan test de tɛmt yu fɔ kɔntinyu. Yɛs. Bikɔs a bin de lisin a testimony of a parent dis mɔnin we se in pikin bin de tek dis sem drɔgs. I kɛr am go fɔ tritmɛnt. Dɛn mɛn am i kam, i il ɔp, i kam, i go bak, bɔt tri tɛm. So di parent, akɔdin to am, i disayd se lɛ insɛf no wetin mek dis pikin kɔntinyɔsli de tek dis. Da momɛnt i tek da wan, insɛf fɛn insɛf na di ɔspitul bikɔs kɔntinyɔsli i kip angin frɔm am. Yeah, dat na fakt. Yeah, jɔs wan, ivin if na smɔl wan sɛf, yu tek am, yu bikɔm addicted to am. So, bikɔs addiction na a chronic relapsing brain disorder. Oke. So, egen, frɔm da 2,795 we a se, wi dɔn discharge ova, ɔ ma se wi gɛt ova 2,500 we wi dɔn discharge, we wi dɔn ebul fɔ manej, stabilize, return back to society, we de on follow-up. However, with the issue of substance use, di pɔsin na in gɛt di decision, di willpower, di determination. Na in fɔ se, "Yes, this, I'm not going back." Aw lɔng i de fuli tek fɔ lɛ yu fuli rikɔva ɛn se dis is safe fɔ go bak na di kɔmyuniti? Yeah, we wi kin dɔn detox yu, approximately 10 days to 2 weeks. Wi detox yu. Detox means wi dɔn pul di drɔg na yu sistɛm, rayt? Dɛn naw wi kin engage dɛm naw in terms of rehabilitation fɔ mek dɛn si rizin nɔ fɔ go into di drɔg egen. Bikɔs wi yon role as mental health professionals de for an addict, wi jɔs de sɔpɔt dɛm ɛn gayd dɛm through the process of recovery. Bikɔs addiction i difikɔlt. I very, very difficult fɔ mek pɔsin jɔs lɛf sɔmtin. So majority of dɛm kin go ɛn kam bak. So, sɔm kin go, sɔm kin gɛt relapse more than five times bifo ɛva dɛn wean off di drɔg. Wi tɔk bɔt da wan we yu de tek, i de put yu to a certain we go mek yu want mɔ. For example, if sɔmbɔdi tek wan string of kush or any other substance, aw lɔng i de tek na in sistɛm bifo i urge fɔ anɔda? It depends on the type of drugs we di pɔsin tek. Sɔm, lɛk cocaine ɔ ɔda wan dɛn, sote 2 to 3 days, jamba. It depends on the type per se. Sɔm afta 8 hours, if yu nɔ tek am, yu de miks ɔp, yu de torment. So pas yu go tek am. Sɔm afta 2 days, sɔm afta 5 days, sɔm 7 days. So, it depends on the type of drug we di pɔsin de yuz. Bɔt lɛk fɔ kush so, very, very short. Very, very short. Maybe 6 hours, 4 hours. If yu nɔ tek am, lɛk se yu de kam day. So, yu gɛt sɔm we de tek eight wraps per day, five wraps of kush per day. So it depends on the type of drug. Yeah. Wan tin we plɛnti pipul biliv se de gi chalenj pan di fayt, na we di wan dɛn we dɛn biliv se de miks di kɛmikal dɛn we dɛn pipul ya kin gɛt aksɛs to, fɔ gɛt dɛn mek am difikɔlt. Based on di tɛstimɔni dɛn, bikɔs a gɛs una kin gɛt kɔnvaseshɔn wit di wan dɛn we una de gɛt dɛn as peshɛnt dɛn. Based on dɛn tɛstimɔni dɛn, aw most ɔf dɛn kin kam in kɔntakt wit di drɔgs? Yeah, most na pia influence. Pia influence. Most ɔf dɛn se na mi padi put mi. Bay am, aw dɛn de gɛt am? Usay dɛn de gɛt am? I nɔ usay o. Di kush ɔ drɔg, i de ɔlsay. Ɔlsay i de. Na di workplaces, na di universities, na di communities, everywhere currently. Di kush ɔ di substance, di drug business de ɔlsay. So naw, in fact, nɔ ivin it bred fɔ difɛnd ɛnibɔdi o. Fɔ se dis pɔsin nɔ go involve into selling kush, no, or substance, no. So di wan dɛn we de tek am, i pɔsibul fɔ lɛ pipul dɛn de tek dɛn substance ya, yu si dɛn, i nɔ apia lɛk dɛn de tek am, bɔt sɔm pipul dɛn we dɛn tek am, i de nak dɛn dɔŋ easily. Lɛk wi kin se wi gɛt pɔsh kresman dɛn. I pɔsibul lɛ sɔmbɔdi de tek am, yu nɔ si am pan am, yu nɔ notis am pan am atɔl? Yeah, just like I say, it depends on the person in genetic makeup, immune system. Dat na wan. And again back, it depends on the quantity and the frequency we da pɔsin de tek. So, Dr. Jalloh, na wich kwantiti ɔ wich frikwensi di pɔsin go dɔn tek we de mek naw yu de bikɔm destabilize, yu jomp na strit, yu bigin gɛt sɔs de, yu bigin pik fud frɔm dɔti bɔks? Bikɔs a pretty sure se yu dɔn kam akrɔs dɛn vidio dɛn de we de viral. Na us stej dan de? Bikɔs most ɔf dɛm naw, jɔs lɛk wetin yu se, substance abuse na lɛk ɛn mental health na twin dɛm. We yu go si dɛm naw, yu go fil se na pɔsin we mentally disturbed. Na us frikwensi dan de we yu go dɔn tek we go put yu to da sityueshɔn? Yeah, nɔto se sɛf yu de fil se i dɔn mentally disturbed. He's mentally disturbed bikɔs wi gɛt what we call drug-induced psychosis. Yu de gɛt di mental illness because of the drug. Na mi dɛn se drug-induced psychosis. Di drɔg dɔn mek di mental illness dɔn kɔmɔt. Yu nɔ no, sɔntɛm mebi da pɔsin bin gɛt an underlying mental health condition. Yu nɔ no. Dɛn i go tek di drɔg. Na dat mek di factors dɛn we de mek pɔsin gɛt mental health condition, substance use na wan ɔf am. Sɛkɔn, yu genetic makeup, family history, stress, na wok, na relationship, so many things dɛn kin trigger mental health issue. So it depends on the individual. If yu gɛt an underlying mental health condition, dɛn yu gɛt stress or anything, or maybe yu gɛt a mental health condition na yu famili, dɛn yu go tek substance. Na lɛk yu dɔn put pɛtrol na faya. I go jɔs mek di tin, di mental health condition jɔs pronounce, jɔs bikɔm visible naw. So di frequency again or the type fɔ mek pɔsin gɛt dat kayn behaviour de, i dipɛnd on the individual. Yu genetic makeup, if yu nɔ gɛt ɛni mental health, an underlying mental health condition, ɔ if yu nɔ gɛt ɛni ɔda tin we de ple arawnd yu as an individual. Yeah. So in fact, sɔm, lɛk yu jɔs tek af, yu si dɛn bigin misbehave ɔ bigin behave abnormally. Is it possible fɔ lɛ kush kil pɔsin? It's possible. It's possible. Not only kush, but drug, anyone. Ivin alcohol de kil. Ivin sigarɛt de kil. Yɛs, it's possible. Aw yu go aydɛntifay a bɔdi? Wi de aks ɔl ɔf dɛn kwɛstyɔn de bikɔs yu a di mɛdikal pɔsin, na yu na di ɛkspat na ya. Aw yu go aydɛntifay bɔdi, ɛspɛshali na strit? Yu no se dis na kush kil am, ivin wit i pɔsibul, lɛ yu jɔs si di bɔdi na strit, yu se dis na kush kil am, even without doing a postmortem? Nɔ, mi nɔto majishan fɔ mek a jɔs go si di man na strit, as a se na kush kil am. Ɔntil wi du di sayɛntifik ɛvidɛns, du postmɔtɛm fɔ ditamin da wan de. Ɔldo wi gɛt kɔmplikeshɔns ɔf kush yus ɔ ovadɔs we kin mek pɔsin day. Bɔt if da pɔsin we dɔn day nɔ tɛl yu se na dis we a tek, na in mek a day. Ɔ mi nɔto majishan fɔ mek a ebul go si dayman, as a se na kush. Ɔ fɔ ɛgzampul, yu si Sierra Leone ɔlso naw. A nɔ go no wetin yu dɔn ɔndago naw na yu layf ɔntil a kam aks yu, yu tɛl mi. Rayt? Yusɛf de Fritɔng ya ɛn yu dɔn de si yɔŋ pipul dɛn arawnd di strit. Aw yu go diskrayb dɛn yɔŋ pipul dɛn we yu kin si, we plɛnti pipul de katigɔrayz se na kush dɛn de tek? Yu go ivin si sɔm dede bɔdi. Pipul go se, "O, dis na kush i bin de tek, so i dɔn gɛt penda dɛn te i dɔn day." Aw yu go diskrayb dɛn kayn pipul dɛn de? Yeah, it could be se sɔntɛm na di infɛkshɔn, di sɛpsis, na in kil di pɔsin. I kin bi se na malnɛtrishɔn. I jɔs lɛk we COVID bin de. Nɔto di COVID pa se de kil di pɔsin, nɔ. Na di kɔmplikeshɔns ɔf di COVID ɔ di mpox, di kɔmplikeshɔns dɛn. So di sem tin abawt sɔbstans yus. Yu gɛt kɔmplikeshɔns dɛn. Wan, yu gɛt wetin wi kɔl di ovadɔs. If pɔsin go tek ɛksɛsiv kush, ɛn di kush naw we wi gɛt na difrɛn difrɛn kɛmikal. Yu go tek ɛksɛsiv wan, yu gɛt ovadɔs, yu go day. Bɔt pas di patɔlɔjist go du in postmɔtɛm ɔ dɛn du sɔm fɔrɛnsik analisis dɛn we de sho se yɛs, dis na dis kɛmikal we dis pɔsin tek, na in mek i gɛt dis tin. I jɔs lɛk we pɔsin day na ɔspitul. Day na ɔspitul. Wi nɔ de se na hypertension na in kil di pɔsin. So wi go se na cardiorespiratory arrest secondary to hypertension, secondary to this, secondary to that. Ɛn pas bak egen, di patɔlɔjist go du di tɛst ɔ go du postmɔtɛm fɔ no se na dis, na at atak na in kil dis pɔsin, na in dis. Wetin mek we pɔsin we dɛn kin dɔn sote fɛt di pɔsin day, dɛn kin se mek dɛn go fɔ go du postmɔtɛm fɔ ditamin if indid na di bit we dɛn bit da pɔsin de, na in mek da pɔsin de day. It's the same thing for any death. Fɔ ɛni dɛt, mi de tɔk on as a medical professional. For any death, the cause of death has to be proven by the pathologist. Yɛ, ilɛk sɛf yu no se dis pɔsin na at atak na in kil am. Bɔt ɔnlɛs di patɔlɔjist go kɔnfam se yɛs, indid, na dis na in kil pɔsin, ɔ na we dɛn strangyulet di pɔsin, na in mek di pɔsin day. Lɛk wi se tide, wi de tɔk bɔt tritmɛnt ɛn rikɔvri. Ɛn yu de na di ɔspitul we rayt naw na in avelebul fɔ lɛ dɛn sɛt ɔf pipul ya de go. Yu bin se alia frɔm January to September, na ova 2,000 una dɔn gɛt de we dɔn kam in kɔntakt wit drɔgs. Lɛ wi luk at dis ova 2,000. Aw di rikɔvri ret tan lɛk to dat ɔf di wan dɛn we perhaps, unfortunately, nɔ bin mek am, dɛn lɔs dɛn layf? Yɛ. In fakt, a go se fɔ di pas 2 ia na di ɔspitul, na jɔs wan dɛt wi dɔn gɛt. Ɛn dat sɛf na mɛdikal kɔndishɔn. Wi dɔn dischaj ova, bɔt pipul dɛn we dɔn stebul. Jɔs lɛk a se, di fɔlo-ɔp kes dɛn we wi gɛt, we de kam na di ɔspitul fɔ mek dɛn kam tek dɛn mɛdikeshɔn, fɔ kawnslin, it's over 2,500 pipul dɛn we de kam. Ɛn frɔm 2018 to naw, wi gɛt ova 15,000 pipul dɛn we wi dɔn trit na di ɔspitul, we de kam fɔ fɔlo-ɔp. So fɔ di ɔspitul, imajin fɔ ova 2 ia naw, jɔs wan dɛt. Ɛn dat sɛf na di pɔsin in ej, ɛn bak i gɛt underlying medical condition. Bɔt wi nɔ gɛt ɛnibɔdi na di ɔspitul we dɔn day ɔf kush. Bɔt frɔm wetin yu de si, di pikchɔ we wi de si na di difrɛn strit dɛn, espeshali na Fritɔng, bɔt i de apin bak na ɔda pat dɛn na di kɔntri. Yɛ, yɛ. Aw yu go kɔmpia di ret ɔf di wan dɛn we de gɛt aksɛs to di gɔvmɛnt tritmɛnt na di saykiatrik ɔspitul to dat ɔf di wan dɛn we de na strit? Yɛ, wan tin mi kin ɔlwez de se, di ɔspitul na di fes ɔf di kɔntri in terms of mental health. Jɔs lɛk wi gɛt ɛyapɔt, Lungi Airport. If Lungi Airport gɛt prɔblɛm, i min se wi ol aviation system gɛt ishu. It's the same thing wit di ɔspitul. If di saykiatrik ɔspitul we na in wan wi gɛt, gɛt chalɛnjis, gɛt ishus, i sho se yɛs, mɛntal ɛlt na big prɔblɛm na di kɔntri. If di kes dɛn na di ɔspitul inkris, dɛn ay, i sho se bɔku de na di kɔmyuniti we undiagnosed, we nid ɛp, we nid fɔ kam fɔ kia. So if wi gɛt, mek a se, ova 2,700 peshɛnt dɛn na di ɔspitul, i min se wi gɛt tens of thousands of pipul dɛn we de awtsayd, we gɛt ishus with regards to mental health and substance use. Dr. Jalloh, lɛ wi tɔk smɔl bɔt rikɔvri. Frɔm Janwari to naw, we una bigin ɛkspiriɛns inkris egen ɔn di kesis, aw di rikɔvri ret dɔn tan lɛk? Nɔto lɛk di wan dɛn we una de pul awt ɔf di tritmɛnt sɛnta, dɛn go kam, dɛn gɛt in kɔntakt bak wit di sɔbstans ɛn kam bak. Di wan dɛn we una go chɛk ɛn no se yɛs, dis wan is mentally stable, he or she is fit fɔ go bak na di kɔmyuniti. Yɛ, bifo ɛva wi de dischaj a peshɛnt na di fasiliti, wi dɔn satifay se yɛs, dis peshɛnt fit fɔ go bak na sosayti. Min se, bikɔs rikɔvri na a jɔni. Na a jɔni, no, nɔto jɔs wan tɛm sɔntin. It's a journey we invɔlv wi, di savis provaydɛs dɛn, di kɔmyuniti, di individyual, di famili, fɔ mek da pɔsin de gɛt a total recovery, rayt? So wi yon rol na fɔ stebilayz di peshɛnt. Wi si se yɛs, wi satifay se yɛs, dis peshɛnt dɔn fit fɔ go bak to in wok, to wetin i bin de du bifo ɛva wi dischaj da peshɛnt de fɔ go. Which means una de ple tu roles. Una de trit, yɛ, and also serve as a rehabilitation center. Yɛ, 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 yɛ. In fact, wi gɛt a rehab center na di ɔspitul. Oke. Yɛs, wi gɛt a ol, bikɔs na a tichin ɔspitul, ɛn dat na wan ɔf di rikwayamɛnt dɛn fɔ mek dɛn satifay wi as a tichin ɔspitul, fɔ mek wi tren saykiatrist dɛn na di ɔspitul. Wi fɔ gɛt a rehab center. I de de, i vɛri standad. Wi gɛt di adikshɔn pipul dɛn, wi gɛt di mɛntal ɛlt nɔsis dɛn, wi gɛt di saykiatrist dɛn, wi gɛt di saykɔlɔjist we gɔvmɛnt kɔntrakt, i de de fɔ ɛp wi. So na a ol, wi de rɛnda a holistic care to da peshɛnt. So di rikɔvri ret, di wan dɛn we una de luk afta, ɛnshɔ se they are fit fɔ go bak into dɛn nɔmal aktivitis, jɔs lɛk wetin yu se, i ay pas di wan dɛn we dɛn de bring in? Repeat the question again. A de tray fɔ aks di rikɔvri. Is the recovery rate as we de spik naw, di we pipul dɛn de rikɔva frɔm di sɛnta ɛn go bak to sosayti, i ay pas di we aw pipul dɛn de kam in kɔntakt wit di sɔbstans? Wɛl, fɔ di wan we de kam na di ɔspitul, mi nɔ de tɔk abawt di ol ɔf di kɔntri, bikɔs na wan gren ɔspitul wi gɛt we de. Bɔt ivin data frɔm di prɔvinsiz, frɔm di mɛntal ɛlt nɔsis, ɔlso de sho se di drɔg biznɛs i ay. Bɔt bifo di ɔspitul, wi bin gɛt mɔ inpeshɛnt dan awtpeshɛnt. Bɔt naw, di inpeshɛnt dɛn na di ɔspitul, dɛn vɛri, vɛri fyu, lɛk 150 peshɛnt dɛn na di ɔspitul. Wetin na di inpeshɛnt ɛn awtpeshɛnt? Inpeshɛnt na di wan we dɛn admit, we de na di fasiliti, we ste wit wi. Awtpeshɛnt na di wan we de kam fɔ fala ɔp. Jɔs lɛk a se, wi gɛt ova 2,500 fala ɔp. Aw una kin ditamin se dis i nid fɔ bi inpeshɛnt? Wɛl, na tru wi asɛsmɛnt. Yɛ, so wi dɔn asɛs yu, dɛn na dat de influɛns wi disishɔn. Dɔkta Jalloh, uswan na di wɔs kes we yu dɔn kam in kɔntakt wit? Fɔ mi, adikshɔn na di mos difikɔlt tin fɔ trit. Bikɔs yu go dɔn tray fɔ stebilayz di pɔsin. I go dɔn ashɔ yu ɔl, gi yu ɔl di ashɔransiz. Se, "Dɔk, we a go, a nɔ de go intu dis tin egen, fɔɛva egen. Tɛnki, Dɔkta Jalloh. Tɛnki, dis dɔkta. Tɛnki, dis nɔs. Una tɛnki, tɛnki. E, mi, una tɛnki o." Bɔt as da pɔsin go so, 2 dez, i de kam bak. Dat bring mi to di kwɛstyɔn we plɛnti pipul go de aks naw, bikɔs wɛnɛva yu ost gɔvmɛnt ɔfishal ya fɔ tɔk bɔt di ishu ɔf drɔgs, dɛn go jɔstifay se gɔvmɛnt dɔn du dɛn bɛst. Bɔt yu go fɛn awt se di nɔmba de inkris, sim lɛk on a daily basis. Yu go yɛri kray se pipul de day frɔm am on a daily basis. Frɔm una yon paspɛktiv, usay di prɔblɛm de we instɛd ɔf i de kam dɔŋ, di nɔmba de go ɔp ɔf di wan dɛn we de gɛt aksɛs to di drɔgs? Wit di drɔg ishu, na tu we. Di sɔplay ɛn di dimand. Rayt? So, wi yon rol as a Ministry of Health na di dimand say fɔ ridyus di dimand. Na mek wi rol na dimand ridɔkshɔn. Di sɔplay ridɔkshɔn, na de yu gɛt di lɔ ɛnfɔsmɛnt agencies dɛn, polis, di NDLEA. Mi nɔ go ebul tɔk fɔ di sɔplay say, bɔt fɔ di dimand say, ɔf kɔs, wi gɛt chalenjis. Wetin na di chalenj? Bikɔs di dimand de ay. Bikɔs na we di dimand ay mek di sɔplay de de. Yɛ, so wi naw fɔ mek wi ebul ridyus di dimand fɔ di pɔsin nɔ tek am, di manpawa, wi vɛri fyu. Di mɛntal ɛlt profɛshɔnals dɛn, wi vɛri fyu. Ivin ɔlso di mɛdikeshɔn dɛn. Bikɔs wi gɛt difrɛn mɛdikeshɔn dɛn we wi de gi dɛn pipul ya we dɛn de intu withdrawal ɔ overdose. Dɛn mɛdikeshɔn de, dɛn nɔ izi fɔ gɛt in kɔntri. Ɛn ɔlso ivin di wan dɛn we de, di mɛdikeshɔn de, dɛn vɛri, vɛri ɛkspɛnsiv. Nɔto ya nɔmɔ, ivin intanashɔnal. Mɛntal ɛlt na di mos ɛkspɛnsiv tin fɔ mek wi ebul manej. I ɛkspɛnsiv ɔl ova di wɔl. Jɔs a few weeks ago, bikɔs naw is dat wi de tray fɔ inklud mɛntal ɛlt intu di ɛlt inshɔrans skim we di gɔvmɛnt de tray fɔ implimɛnt. So we wi dɔn du di draft ɛstimet fɔ mɛntal ɛlt alon, fɔ de insay da inshɔrans, i dɔn ovatek ɔl ɔda ɛlt ishus dɛn, we sho se mɛntal ɛlt i ɛkspɛnsiv. So di kɔst, di availability of the medications dɛn, di infrastructure wise, imajin wi jɔs gɛt wan psych ɔspitul. Bɔt egen, wetin egen wi de tray fɔ du ya? Wi de tray, instead of, naw is dat wi de tray fɔ muv frɔm hospital-based care to community-based care tru di primary health care. So naw wi de tray fɔ integrate mental health or substance use into the primary health care. Ɛn also so dat pipul dɛn go gɛt access, easy access fɔ dɛn savis dɛn ya. Egen, wi de tray fɔ integrate mental health and substance use into the disease specific programs dɛn, lɛk HIV, malaria, child health, maternal health, bikɔs wi si se mental health and substance use, i de afɛkt an individual at every stage of im lifespan, starting ivin frɔm mek di pɔsin gɛt bɛlɛ, i gɛt di pregnancy, we i bɔn, afta we i bɔn, di pikin, adolescent, young adult, ɔp to we di pɔsin de bikɔm a senior citizen. Sote i go bigin gɛt naw di dementia, dɛn bigin fɔ isolate am, i gɛt depression, ɔl dɛn tin dɛn de. So na dat wi de tray fɔ du, so dat wi go ebul tray fɔ bridge di treatment gap. Bikɔs currently, di treatment gap fɔ mental health na Sierra Leone i very, very high, about 98 to 99%. We min se about 1% or 2% pipul dɛn na de gɛt access to care for mental health. So fɔ ridyus da gap de, na dat wi de du. Dɛn secondly egen, fɔ fɛt egen bak di stigma. Di stigma, bikɔs most pipul we dɛn gɛt, a dɔn si famili mɛmba dɛn we nɔ ivin want fɔ mek di pikin dɛn ɔ di relative dɛn go na di psych ɔspitul. Dɛn se, "No, dɔk, da ples de, di stigma." So naw wi de tray fɔ takul stigma. Na dat mek wi dɔn establish what we call the Mental Health Champions Network, we involve difrɛn pipul dɛn, journalist dɛn de insay, ivin Lamra na wan ɔf wi champions dɛn, Umaru Fofana, Fabian, Asma James. Bɔku, wi go gɛt yut dɛn, wi gɛt politician dɛn ɔl we wi incorporate fɔ bi as mental health champions, so dat wi go ebul fɛt dis stigma, bikɔs stigma na a major barrier to care. Lɛ wi luk at di current issues dɛn naw. Gɔvmɛnt dɔn diklia, Prɛsidɛnt Bio dɔn diklia a state of emergency. Dɛn dɔn set up a task force we a biliv se una ɔl de wok togɛda. But yet still, the supply chain na di prɔblɛm. And as it is now, pipul dɛn de gɛt access to am, dɛn de bay am. Wetin yu fil se go bi wan ɔf di robust measures dɛn fɔ put in ples naw as di kɔntri de batul wit dis crisis? Yeah. Di wan tin we a wan se is, dis wan na wi ɔl gɛt fɔ kam togɛda as a nation fɔ mek wi ebul takul dis drɔg. Wi ɔl de liv na kɔmyuniti. Wi sabi wisɛf, rayt? So if yu si pɔsin we de sɛl dis drɔg, ɔ yu no se dis pɔsin ya, di layfstayl we i de liv, nɔto so i blant liv. Bak, yu no, yu si dis pɔsin, i de wok ɔ so sɔntin we bi se i commensurable to di kayn layfstayl we i de liv. Wi nid a lifestyle audit. Ɛn dat go bi only achieved if wi, di kɔmyuniti, wi, di pipul dɛn na Sierra Leone, wi tray fɔ put aside wi pɛti pɛti tin dɛn, wok as a nation fɔ ɛp di gɔvmɛnt fɔ mek wi ebul takul dis issue. Naw, jɔs lɛk a se, nɔ it bred fɔ nɔbɔdi fɔ se, a, dis pɔsin nɔ miks pan drɔgs biznɛs. Dis pɔsin ya, dis pɔsin na dɔkta. I nɔ go miks. Everybody is a suspect. Bikɔs ɔf di kayn wok we yu ɛn yu kɔmpin dɛn de du de, mek a de fil lɛk una gɛt a lot fɔ du fɔ breaking dis supply chain, bikɔs una de kam in direct contact wit di pipul dɛn we dɔn tek di substance. Una de gɛt dɛn testimonies dɛn. I nɔ pɔsibul lɛ ɛni ɔf dɛn tek una to di kɔmyuniti usay dɛn de ɛn sho usay dɛn bay di drɔgs? Yu nɔ lɛk mi, ɛ? No, it's just kwɛstyɔn, tin we de kam na mi maynd, lɛk, I mean. Dɛn kin tɛl wi. Yɛ, yɛ, bɔt una gɛt patient confidentiality. Yɛ, yɛ, exactly. Dɛn i go bak. A drug addict nɔ de ɛva tɛl yu di primary source. Lɛk se dɛn de tek oath. Instead, i go jɔs tɛl yu aw i de gɛt am, aw i de yuz am, bɔt fɔ se yu go pɔynt na dis pɔsin. Wɛl, lɛk se dat, bikɔs dɛn gɛt wetin dɛn de kɔl, dɛn de kɔl am plug, na plug dɛn de kɔl dɛn. Plug. Dɛn nɔ de ɛva sho yu da plug de. Pas naw sɔntɛm polis naw we dɛn gɛt ways and means aw fɔ interrogate dɛn o. Bɔt fɔ wi, wi yon rol na fɔ mek i tɛl wi aw i de fil. If i tek am, aw i de fil we i nɔ tek am, dɛn wi gayd am tru di prosɛs. Wetin kin mek, bikɔs as yu stat earlier, na frɔm 2017 to naw, dɛn issues dɛn ya dɔn stat. Ɛn ivin wisɛf na di midia, nɔto naw wi bigin fɔ tɔk bɔt sɔm ɔf dɛn issues dɛn ya. Wetin kin mek tɛm dɛn lɛk dis, ɛvribɔdi de tɔk bɔt kush, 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 the rate at which di figures dɛn de go ɔp, dɛn all of a sudden dɛn bigin kam dɔŋ bak? Lɛk, na sɔntin we seasonal. Wan tin bɔt drɔgs, drɔg na tin we at fɔ fɛt o. Why? Yu no naw. A nɔ no. Yɛ, wit di drɔg biznɛs, yu no se dɛn gɛt a cartel ɛn dɛn gɛt ɔl di resources dɛn. So na tin we vɛri difikɔlt fɔ fɛt. Vɛri, vɛri difikɔlt. Di kɔntri we dɔn ebul fɛt am na Afrika, we wi kin yuz as best practice, na Mauritius. Mauritius used to be like a hub of opioid, heroin. Bɔt naw, dɛn ebul fɔ ridyus am. Di drɔg yuz. Rayt. Bikɔs ɔlman kam on board. Ɛvribɔdi, di gɔvmɛnt, ɛvribɔdi, di kɔmyuniti, famili mɛmba, ɛvribɔdi kam togɛda. If dɛn si sɔntin, dɛn fɔ se sɔntin. Yɛs. So if you are to say something to the police right now, us kɔmyuniti na Freetown, fɔ ɛgzampul, we yu wan lɛ dɛn shayn dɛn yay, based on di testimonies dɛn we yu de yɛri? Ɔl say de o. Drɔg biznɛs, i de ɔl say o. So di ɛntaya kɔntri na hotspot? Drɔg biznɛs de ɔl say. Bikɔs wi se hotspot, i min se it's more prevalent, but fɔ mi, di drɔg biznɛs, it's everywhere. Workplaces, workplace. So who knows? So mebi una gɛt pɔsin na ya naw, una ɔfis ya sɛf, so de tek am, una nɔ no. So it's everywhere. Ivin na di ɔspitul. Di ɔspitul, wi gɛt, interestingly, yu de ivin gɛt famili mɛmba dɛn we de go visit dɛn fambul dɛn na di ɔspitul, we wi dɔn kech, we de trafik di drɔg fɔ go gi di peshɛnt na ɔspitul. Wow. Yɛs. It's everywhere. So no say nɔ sef? Nɔ, wi se nɔ sef. I min se na we are in a very, a go se, di, na so di pɔblik de perceive am, di lɛvɛl, a kɔl am, yɛ, bikɔs yu no se sekyuriti de gɛt lɛvɛl ɔf wetin sef. We wi se no say nɔ sef, i min se na very, very, very ay, ay. Yɛ. It's a risk. Mi go se everywhere is a risk. Yeah, i jɔs lɛf to yu, di individual, fɔ mek yu nɔ tek am, ɔ yu tek am, ɔ yu go bay am, ɔ yu nɔ bay am. But it's everywhere. Aw yu go determine se dis pɔsin de tek substance? Aside una di dɔktɔ dɛn we maybe go du sɔm tɛst. Yeah, yu de observe di pɔsin behavior. Yu no dis pɔsin. For example, yu, Mabel dɔn de wok ya. Yu sabi am for so many years now. Yu no aw i de kam wok, aw i de tɔk, aw i de behave. Dɛn suddenly naw yu de bigin si Mabel go kam bigin de aks yu fɔ mɔni, de trɔs. Se, yeah, lɛ mi. Yu nɔ de si wetin i de go du di mɔni. Dɛn bak yu de si se we i kam na ɔfis, i go bikɔm restless. I nɔ go sidɔm wan say. Kwik, in at dɔn wam. I bigin de apia naw untidy. In bɔdi de reduce. I nɔ de tek kia ɔf insɛf egen. Dat fɔ shows red flag ɔ a pointer to yu se, o, nɔto so Mabel Bland behave. So something is wrong. Dat go kam na yu yon role fɔ sɔpɔt am. So wi bigin wach wisɛf. Of course, of course, yes. Yes. Yes, wi fɔ de wach wisɛf. Yeah. Anyway, wɛl, if yu jɔs de tune in tide, wi de gɛt conversation wit Dr. Abdul Jalloh, we na consultant psychiatrist frɔm di Kingsey Mental Health, and also i na director of communicable disease from the Ministry of Health. Wi dɔn tɔk bɔt drugs ɛn ɔda substance dɛn naw we di kɔntri de battle wit. Dɔk dɔn gi wi di statistics we clearly sho se frɔm January to naw, dɛn dɔn experience an increase. Bɔt although again, di increase de, dɛn ebul fɔ trit pipul dɛn, ɛn dɛn de go bak into the communities. I nɔ min se if yu dɔn kam in contact with drugs at the end of your life, if yu wilin go na di Kingsey Mental Health Center, yu go mit Dr. Jalloh ɛn in tim. Dɛn rɛdi fɔ ɛp yu. Dɛn nɔ jɔs de trit yu, dɛn also de ɛp yu fɔ gi yu sɔm psychosocial counseling, ɛn yu go bak na di kɔmyuniti. Dɔk, dɛn pipul ya we una kin lɛf fɔ go bak na di kɔmyuniti after several assessments, i pɔsibul lɛ pɔsin go ɛn kam bak about several times? Yes, yes. Addiction, jɔs lɛk a se, na a vicious circle. I jɔs lɛk we pɔsin dɔn yus fɔ drink kɔfi. Sɔm man, if i nɔ drink, in fact, dis Nescafe ɔ kɔfi, yu no se in bak na drɔg. Really? Yes. Yeah. I bikɔm addicted to am. Wow. Yes. Yes. So ɛnitin we yu bikɔm addicted to, yu go kɔnsida am se na drɔg? Nɔto drɔg, drɔg difrɛn, no, bɔt ivin lifestyle bak, yeah, bak, yu de bikɔm addicted to particular way. So addiction, it's like if yu nɔ du dis tin, yu nɔ de ebul rilaks ɔ comfortable. Yɛs, a gɛt pɔsin we if i nɔ drink Nescafe fɔ di de, lɛk, i de bikɔm very torment. Yeah, yeah. Until i drink am, dɛn i fil lɛk i dɔn stat in de. You see, well, that's So lɛk dat na serious addiction. Torment, yes. Torment, yes. Restless, yeah. Yeah. In fact, dat na di anxiety. Bikɔs wit mental health, wi gɛt a spectrum. A spectrum, yu gɛt di mild or common mental health, dɛn to di severe wan dɛn. Anxiety, anxiousness, worry, apprehensive, those are all signs of anxiety. And most times, we a bin de du, we a bin de stɔdi, du mi residency na Kenya. Fɔ stɔdi, a bin de tek Nescafe na nɛt, mek a nɔ slip. Bɔt tɛm bin kam, Mi an bigin de tremble, tremors. Tremors. A stɔp am. Dɛn a bin de drink lots of sugar, juice, dɛn tin dɛn. Dɛn a bigin notis rash dɛn na mi an. A du ɔl kayn tɛst. A nɔ ebul no ɛgzaktli wetin na dat. So wan de naw a jɔs se mek a jɔs stɔp fɔ tek sɔft drink ɔ dɛn tin dɛn. Afta 1 wik, di rash disapia. So addiction, i de occur in difrɛn we. Na in wi gɛt, wi se drug addiction. Yu kin addicted to so many tins dɛn. Although addiction wit OCD, obsessive compulsive disorder, sɔmtɛm wi kin misunderstand am. Bikɔs wit OCD, fɔ ɛgzampul, lɛk aw da chia de so, na so ɔlwez yu want am fɔ de. Yɛs. Yu nɔ want fɔ kam, yu kam bigin se, lɛk mi so, a gɛt da kayn sɛf de. Yɛs, a want ɛvritin. Yɛs, a want ɛvritin fɔ bi pafɛkt. Ɛvritin we a de du, i fɔ bi pafɛkt. I fɔ dis, so ɛvritin, ɛvritin i fɔ sɛf. So, Dɔk, based on di statistics we una gɛt, di nɔmba ɔf pipul we de awt naw, we nɔ ebul gɛt access to treatment, the issue of drugs, is it safe fɔ se na an epidemic na Salone currently? It's a concern. Yeah. It's a concern. Di pipul we gɛt rayt ɔ di legal authority fɔ declare sɔntin pandemic, epidemic, na di National Public Health Agency. We na di yon legal authority. Mi jɔs de trit peshɛnt ɛn gayd wit data. Yeah. Bɔt di data we yu gɛt, i de speak towards that path? A tink se na dat mek di prɛsidɛnt bin declare las ia as a public health emergency. Aw ɔftin una de release? Fɔ sho se na concern, na crisis. Aw ɔftin una kin rilis dɛn data dɛn ya so to gɔvmɛnt ɔfishal fɔ, lɛk, drɔ dɛn atɛnshɔn se wi nid fɔ intensify di measures dɛn egen? Yeah, di data de, of course, di ɔspitul na gɔvmɛnt facility. So i de, wi kin gi dɛn. Yɛstade, wi tɔk to di Director of Communication fɔ di presidency. Wan ɔf di issues dɛn we i rez na bɔt funding. Gɔvmɛnt de strɔgul fɔ allocate resources to the fight against Kush. As it is now, na funding una nid ɔ na community collaboration, jɔs lɛk wetin yu se, una nid ɛvribɔdi on board fɔ kɔt di chen? Yeah, even, I think we need everything. Because without funds, you can't do anything. You can't even buy fuel fɔ go mit di kɔmyuniti ɔ fɔ invayt di kɔmyuniti. You need the fund. You need the resources, both human and infrastructure, medications. So we need everything. Yeah. We yu luk at pikchɔ ɛn vidio dɛn we de go viral, jɔs lɛk wetin yu se, no say nɔ sef, bikɔs ivin di law enforcement bɔdi dɛn we fɔ enforce sɔm ɔf di lɔ dɛn ya fɔ tray fɔ bring to book pipul we de manufacture am naw, bikɔs a ɔndastand se there are labs here now we de manufacture, we de miks miks ɔl ɔf dɛn substance dɛn ɔntil dɛn gɛt kush. Di polis dɛnsɛf de tek am. Yu dɔn de si pikchɔ ɔf dɛn we dɛn de slip pan dɛnsɛf. Wetin kin kɔz dis excessive sleeping? Naw yu de si pɔsin tinap nɔmɔ de slip pan insɛf. Wetin ɛgzaktli dɛn kin put insay de? Na di kɛmikal dɛn we dɛn de tek. Lɛk tramadol, ɔ mek a se opioid. Dɛn yon side effects na slip i de gi yu. Yu de slip gud wan. Na dat mek wi de gi pipul we gɛt severe pain tramadol fɔ kam dɛn dɔŋ, dɛn fɔ mek dɛn ebul rɛst ɛn slip. So naw imajin naw, yu dɔn go tek fayv tablɛt ɔf 225 miligram ɔf tramadol, we bi se di dosej we wi de priskrayb, mebi na dɛn 100 miligram. Dat sɛf, i dipɛnd sɛf ɔn di severity ɔf di pen o, ɔf di pen. Dɛn naw yu go tek fayv ɔ sɛvin tablɛt ɔf dat pa de. Yu go slip ol de. Bɔt Dr. Jalloh, a lɔt ɔf pipul egen de blem una di mɛdikal praktishɔna dɛn. Se na una kin mek dɛn pipul ya gɛt aksɛs to dɛn tin ya. Mi ɛn yu no se there are certain countries dɛn na di wɔl we yu de go fɔ lɛ yu bay mɛdisin, dɛn go aks fɔ ɔl kayn dɔkyumɛnteshɔn. In fakt, sɔm dɛn go ivin aks yu fɔ bring yu ID fɔ sho se yu rich dis patikyula ej fɔ tek dis patikyula drɔg. Bɔt Salon ya, ɛnibɔdi kin jɔs waka go na ɛni famasi. In fakt, ivin na strit, dɛn drɔgs dɛn ya de de. Yɛ, dat na kɔnsan we a tink se di famasi bɔd de aktivli de wok ɔn, bikɔs ɛspɛshali dɛn kɔntrol di drɔgs dɛn ya. Ɛn mek a jɔs gi yu an ɛgzampul. A gɛt peshɛnt dɛn ya we nid satin mɛdikeshɔn dɛn we nɔ de in kɔntri. So if misɛf we na saykiatrist na ya, a rayt priskripshɔn se go bay dis mɛdisin na Ghana ɔ na US ɔ UK, dɛn nɔ de ɔna am bikɔs a nɔ gɛt a laysens fɔ praktis de. So pas sɔmtɛm a kɔl mi kɔlig dɛn, se a gɛt peshɛnt we a nid dis mɛdikeshɔn fɔ. Dɛn kin rayt di priskripshɔn fɔ mi, fɔ mek da peshɛnt de gɛt da mɛdikeshɔn de. A tink se wi gɛt di lɔ dɛn, bɔt na di implimɛnteshɔn ɔf di lɔ dɛn na di chalenj. Di lɔ dɛn de we fɔ ebul fɔ adrɛs sɔm ɔf di ishu dɛn ya. Wetin yu fil se na di most workable strategy as it is now fɔ kɔb dis? A tink wi nid ɛvribɔdi fɔ kam ɔn bɔd. Awareness raising, community engagement, fɔ trit dɛn gay dɛn ya, dɛn fɔ go afta di wan dɛn we de. Naw, in fakt sɛf, naw di drɔg na lokal naw. Na lokal prodɔkshɔn naw. So nɔto de bring am atɔl. Majɔriti na lokal, akɔdin to wetin di gay dɛn de tɛl wi. Bɔt di kɛmikal dɛn we dɛn de miks wit na bring am. Na bring am kam, yɛ. So if Salon dɔn bigin prodyus am, which means fɔ kɔb am go bi vɛri difikɔlt. Of course, i difikɔlt. Drɔg biznɛs, a dɔn tɛl yu se fɔ privɛnt ɛn kɔntrol am, i difikɔlt. I difikɔlt, ɛn i nid lɔt ɔf risɔsis. Lɔt ɔf risɔsis. Fɔ lɛ una go ebul egen fɔ ɛp di wan dɛn we de kam na di ɔspitul, aksɛs to mɛdikeshɔn na wan. When it comes to aksɛs fɔ lɛ dɛn gɛt di rayt mɛdikeshɔn fɔ ɛp dɛn, wetin yu go se abawt dat? Di mɛdisin dɛn de na di ɔspitul? Yɛ, wi gɛt mɛdisin dɛn na di ɔspitul, bɔt of course, due to di peshɛnt lod na di ɔspitul, sɔmtɛm wi kin gɛt chalenj fɔ gɛt dɛn ɔn tɛm. Yɛ, bikɔs wi gɛt wan NGO we na de ɛp wi wit di mɛdikeshɔn dɛn. Ɛn kɔnsidrin ɔlso dis sɔplay chen chalenj we dɛnsɛf de gɛt fɔ pul am frɔm di US, fɔ kam na ya, sɔmtɛm wi de gɛt sɔm dile. Yɛ, ɛn egen, nɔto ɔl di mɛdikeshɔn dɛn dɛnsɛf kin ebul gɛt fɔ wi, bikɔs jɔs lɛk a se, wi mɛdikeshɔn dɛn vɛri, vɛri ɛkspɛnsiv. Dɛn vɛri, vɛri ɛkspɛnsiv. Wan gren tayp ɔf mɛdikeshɔn, sɔntɛm yu de bay 300,000 lion pa mɔnt. 400,000. In fact, wi gɛt sɔm injɛkshɔn dɛn we de kɔst lɛk 500 US dɔla pa dos. Dɛn very, very expensive, very, very expensive. So in dis kes, fɔ di wan dɛn we nɔ ebul gɛt aksɛs fɔ go na di saykiatrik om bikɔs i ful ɔp ɔlrɛdi, wetin na di most advays we yu go gi to pipul we de lisin yu, perhaps dɛn gɛt sɔmbɔdi we dɔn kam in kɔntakt wit di drɔgs na dɛn famili, aw fɔ manej di kɔndishɔn na os, fɔ lɛ di pɔsin nɔ lɛf go na strit? I de difikɔlt so fɔ mek yu manej pɔsin we gɛt addiction issues na os, bikɔs dɛn kin bikɔm violent, aggressive. Yɛ, i difikɔlt. Ɛn bak fɔ manej dɛn sɔmtɛm as an outpatient egen, i difikɔlt. Bikɔs we da urge de kam, da craving, a lɛk yusɛf, dɛn kin want bɔs yusɛf fɔ mek dɛn eskep. Na ɔspitul, ɔspitul. Dɛn eskep frɔm una? I mean, about 99 dɔn abscond. Wow. Last weekend, last weekend, it was like a riot na di ɔspitul. Na wan ward. Dɛn destroy di ples. Ɛn wi nɔ gɛt inɔf sekyuriti. Dɛn destroy di ples. Ɛn most ɔf di gay, a nɔ go se na, most ɔf dɛn gɛt an antisocial personality issues. Most ɔf dɛn. Yɛ, so, ɛn naw di drɔg de jɔs mek dɛn wɔs. So aw una kin manej dɛn we dɛn kin de na da mud? Wetin yu de gi dɛn fɔ kam dɛn dɔŋ? Medication. Medication, ɛn sɔmtɛm wi de restrain dɛn tru medication ɔ soft restraint, ɔ put dɛn na sɔm say. Bɔt wi si dɛn de wan ples, soso dɛn de plan fɔ du bad bad tin dɛn. Imajin ɔspitul we wi jɔs mek, dɛn dɔn damej di ples. Ɛvri de wi de ripia. Na we dɛn kin want kɔmɔt na do fɔ go gɛt di sɔbstans mek dɛn de bikɔm vayɔlɛnt? Sɔm, yɛs. Dɛn sɔm na jɔs pat ɔf di pasɔnaliti. Yɛ, lawlessness, gɛt a criminal way of behaving or thinking. Bikɔs a de aks, sɔm man kin se we i tek am, i de mek am kwayɛt. Lɛk di wan dɛn we kin sidɔm, de slip slip bay dɛnsɛf. So way dan de dɛn yon difrɛn? Ɔ na we i de kɔmɔt na di sistɛm? Yɛs, na di withdrawal dan de. Yɛs, na di withdrawal, na da tin lɛk i de, a lɛk se if yu lɔk am, i kin want damej dis fɔ mek i jɔs go gɛt am. Sɔm lɛk ivin jomp. Ɛn egen, jɔs lɛk aw a de tɔk, di kɔmyuniti bak nɔ de ɛp wi o. Da surrounding area ɔf Kisi, usay di ɔspitul de, yu nɔ go biliv se na soso gɛto dɛn de rayt rawnd di ɔspitul. So, ɔf kɔs, di ɔspitul nɔto prizin. We pɔsin dɔn stebilayz, wi kin alaw dɛn fɔ mek dɛn muv arawnd, dis, dat. So dɛn kin tinap insay di kɔmpawnd na di ɔspitul. Di fɛns ay o. Da kod, di wan dɛn we de ova. So di wan dɛn we de ova naw, dɛn kin sɛn di sɔbstans insay di ɔspitul. Dɛn, a Gɔd, those guys, eh? Sɔm de jomp di fɛns, jomp di fɛns, go gɛt di drɔgs ɛn kam bak insay. Dɛn kɔnta insay to dɛn kɔmpin. Yɛs. Yɛs. In terms of withdrawal, Dɔk, wetin yu go advays a famili we perhaps sɔmbɔdi de go tru dis? Bikɔs yu go si sɔm famili tɛl yu se, "A de kɔt am ɔf ɛvritin we i bin dɔn de gɛt, so i nɔ gɛt aksɛs to mɔni fɔ lɛ i go bay di drɔgs." Wetin yu go advays if ɛnibɔdi de wach we de go tru dat? Yɛ, bikɔs most tɛm na we dɛn gɛt mɔni dɛn go bay. Bɔt egen, we pɔsin na adikt, Alex sɛf nɔ gɛt di mɔni. I de fɛn ɔl kayn means. Sɔntɛm i go tif fɔ mek i go sɛl sɔntin. Ivin insɛf, in yon pasɔnal tin dɛn sɛf, i de go sɛl dɛn jɔs fɔ mek. A no a peshɛnt we in parents dɛn gi am ɛvritin we na di os. In wan gren na in de de. TV, chia, ɛvritin we i nid. I sɛl ɔltin. Di withdrawal i automatic? Ɔ aw lɔng i de tek fɔ lɛ yu rili ebul fɔ comfortably kɔmɔt frɔm am? Di addiction. Mek I ɔlwez de tɛl dɛn se, da we aw dɛn de fil, i nɔ go kil dɛn. Na jɔs fɔ shɔt tɛm. Bɔt di we da withdrawal de kam, i de ebi ɔn dɛn, we kin mek dɛn kin want du ɛnitin. Bikɔs dɛn fil se na dɛn layf de kam go. So dɛn kin jɔs du, i jɔs lɛk we pɔsin de drawn ɔ i si denja. I kin want du ɛnitin fɔ mek i ɛskep. Na di sem tin wit withdrawals dɛn. Ah, Doc, it's, you know, listening to you this morning, i de gi sɔmbɔdi a different perspective of how this whole thing de wok. Then again, i go mek yu rializ se dɛn pipul ya de batul wit a prɔblɛm, rather than yu push dɛn awe, lɛk di mɛni wan dɛn we de na di streets of Freetown naw de roam about wit di sores dɛn, dɛn nɔ gɛt access to medication fɔ il dɛn wund dɛn de. A si video of a parent na Waterloo we de kray fɔ am. I se naw in pikin fut, in pikin ivin de kɔl am se dɛn kɛr am go fɔ kɔt di fut dɛn. Di wan dɛn we de na di treatment center rayt naw, na da kɔndishɔn de dɛn kin kam wit? Yɛs, dɛn kin kam wit difrɛn kɔndishɔn dɛn. Yu gɛt sɔm, sɔntin na in kidni dɔn pak. Yu gɛt sɔm, sɔntin na in at, sɔm na in liva dɔn pak. Ɛn bak, i gɛt bak, most times, we pɔsin de abuse drugs ɔ de yuz drugs, i highly vulnerable. Dɛn go abuse am, mebi i go gɛt HIV, hepatitis, dɛn syphilis, ɔl dɛn tin dɛn de. So it's sɔntin we very disheartening fɔ si. Yeah, bikɔs a aks yu dis kwɛstyɔn, Doc. Communities de trit dɛn pipul ya naw lɛk criminals. Like criminals. Forgetting that na medical condition, dɛn de batul wit a lot. Na di mɔ yu drɔ dɛn, i pɔsibul lɛ lɔv ɛp dɛn? Bikɔs yu de si sɔm parents dɛn naw, dɛn de push dɛn pikin dɛn awt. Yeah, again bak, a tink se wi bin dɔn, there are, or we have fundamental issues. Ivin di we wi de tren wi pikin dɛn na os. Again, I think that also na a major challenge, bikɔs if yu gɛt pikin at an early age, i de dɔn bigin gɛt what we call conduct disorder, ɔ yu gɛt what we call oppositional defiant disorder. I nɔ de lisin to yu, de du wetin yu want du. We neba de tɔk, yu kɔs. In those days, pipul de tɛl wi se, fɔs tɛm, na kɔmyuniti de tren pikin. Bɔt naw, if neba sɛf le yu pikin kɔmplen to yu, yu de vɛks. Yu de vɛks. Rehabilitation expensive, Doc? Very expensive. Wetin na di cost range? Very expensive. Most times we a kin sɛn peshɛnt dɛn awt fɔ rehab, dɛn kin spɛn lɛk 1,500 equivalent of the country we dɛn go. Bikɔs most times a kin sɛn dɛn na Kenya. Yeah, expensive o, expensive. Yeah, bikɔs na a whole package. Na a whole package dɛn de gi dɛn. Treatment, detox, rehabilitation, recreational activities. So, ɛkspɛnsiv fid dɛm, wetin di pɔsin wan it, na in dɛn de gi di pɔsin. Ɛkspɛnsiv, ɛkspɛnsiv, ɛkspɛnsiv. So, Dɔk, with all of these things dɛn we wi dɔn diskɔs dis mɔnin, it's been quite a lot, 1 hour, 30 minutes, ɛ? Ivin mi naw, a lan a lot, ɛn a shɔ se lots of pipul we dɔn lisin to yu, dɛn paspɛktiv ɔ bihevyɔ towards dɛn pipul dɛn ya go chenj. Ɛn generally, support wise, una dɔn de gɛt di nɛsisɛri sɔpɔt? Yɛ, in terms of support, dat na a kɔnsan. Mental health was neglected. So, ɛn Na neglect ɔ na di awanɛs wi nɔ bin gɛt as a kɔntri? I bin de, awanɛs bin de bikɔs Dr. Naim bin de tɔk am, di late Dr. Naim. May his soul rest in peace. I bin de tɔk am se Sierra Leone gɛt mental health issues. Bɔt we di pa bin de tɔk am, dɛn bin de laf am. Se aw di pa de biev lɛk di peshɛnt dɛn. But it was the fact i bin de se. A tink se wi mis an opportunity, great opportunity, during we dɛn bin de disarm ɛn, aw yu kɔl am, rehabilitate ɔ wetin, afta di wa. Yɛ. Wi mis da opportunity de. Bɔt so wi nɔ il frɔm di wa mentally. Of course, bikɔs yu no se most of di wan dɛn naw we de naw, mebi na di wan dɛn we dɛn bɔn either during the war or sometɛm immediately after the war. Yu si, so Gen Z dɛm. So it's the issue. Di chalenj de, bɔt naw, a tink se naw, gɔvmɛnt dɔn de sho kɔmitmɛnt fɔ mek dɛn impruv mental health na di kɔntri. Bɔt egen, wi jɔs de tray fɔ tɔk ivin to patna dɛm mɔ, mɔ fɔ mek dɛn sɔpɔt wi. All right. Thank you, Dr. Abdul Jalloh, we yu jɔyn wi dis mɔnin. Yusɛf kam ɛp fɔ rez awareness and also share your expertise. Ɛn if yu dɔn lisin to Dr. Jalloh, i clearly sho se ɛnibɔdi we de batul wit drug addiction, i nid care and support rather than di kɔmyuniti de push dɛn bak. Yu yɛri wetin Dr. Jalloh de encounter na di ɔspitul. Dɛn dɔn pwɛl ɔl di ɔspitul. Sometimes it can be very tough ɛn dɛn nɔ gɛt da kayn sikyɔriti fɔ put ɛvribɔdi ɔnda kɔntrol na a hospital of 250 beds we dɛn gɛt presently. So na pipul dɛn we nid lɔv, na pipul dɛn we nid sɔpɔt. If yu gɛt ɛniwan na yu kɔmyuniti, fɛn we aw yu go kansɛl am, fɛn we aw yu go sho am ɔl di nɛsisɛri lɔv. As it is now as a country, wi nɔ gɛt di kapasiti fɔ tek ɛvribɔdi into the treatment center or maybe rehabilitation centers, bɔt wisɛf gɛt a responsibility as pipul fɔ lɛ wi ɛp sɔm ɔf dɛn pipul dɛn we kin dɔn bikɔm addicted. Thank you, Dr. Jalloh. It's been a pleasure talking to you. As always, from time to time, when need be, wi go briŋ yu na so fɔ lɛ yu de tɔk to pipul, especially when it comes to mental health. A tink dan de, i de afɛkt a lot of pipul we nɔ kin ivin aware se I'm struggling with my mental health. Sɔm man go jɔs fil se na anger issues yu gɛt. Sɔm man go jɔs fil se, o, na adɔp di mɔna. Dɛn nɔ no se di pɔsin de strɔgul mentally. So from time to time, wi go de briŋ yu fɔ spik on di issues dɛn ya. So thank you we yu jɔyn wi dis mɔnin. Yeah, thank you so much. All right. Wɛl, na wi de ɛnd dis edition of the Breakfast Show. It's been a week. Wi dɔn dil wit drugs. Wi dɔn dil wit kush in difrɛn difrɛn paspɛktiv. Wi dɔn briŋ difrɛn pipul. Wi dɔn briŋ gɔvmɛnt ɔtɔriti dɛn. Wi go kɔntinyu fɔ tɔk bɔt dis ishu ɔntil di awareness de ɛn ɔntil di law enforcement agency dɛn bigin fɔ du di rayt tin fɔ ensure se dɛn kɔt di supply chain. As we all know, lab dɛn de naw na di kɔntri, ɛn yu yɛri frɔm Dɔk, no say nɔ sef. Ivin di wokples, pipul dɛn de de we de into substance abuse. So na fɔ de chɛk yu kɔlig, chɛk yu famili mɛmba, yu pikin na os, di skul dɛm, lɛ wi bi vigilant as parents dɛm. Mek shɔ se yu wach yu pikin. Yɛri wetin dɔk se. If yu experience a strange behavior, aw di pɔsin bin de biev, yu ɛkspiriɛns se satin tin dɔn chenj pan am, na fɔ mɔnitɔ. Lɛ wi ɔl bi mɔnitɔ dɛm na di kɔmyuniti. Wach udat ɛn udat de sɛl am. Go to di law enforcement authority dɛm, ripɔt sɔm ɔf dɛn kes dɛn ya so, so dat wi ɔl go wok togɛda as a kɔntri fɔ fɛt dis patikyula menace, as aw Mauritius kɔlaboret ɛn fɛt am. Tide dɛn sef. So na wi de ɛnd di Brɛkfas Sho fɔ tide. Many thanks fɔ yu we dɔn jɔyn wi, ɛn kɔntinyu fɔ lisin to Liberty TV throughout the day. Kɔntinyu fɔ wach wi difrɛn kɔntɛnt dɛm we wi de prodyus of public interest. Mi na Khadija Bangura de se have a lovely weekend. Ɔrayt, ɛn til wi mit egen, Mabel Kaba de se gɛt a gud wikɛnd, ɛn lɛk ɔlwez, if yu si sɔntin rigarding di kush, na fɔ se sɔntin. Bay.